Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Blantyre ndi Mangochi. Kunyamuka ku Blantyre nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Blantyre. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy courier ku Mangochi kupita ku Blantyre, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Achimwene, koma muli bwino? Ife kwanu kuno ndi ambuya kutisunga basi. Akhala mavuto ndiye monga muja mmakambira muja dawazerera. Penanso tikumayimba achimwene, mavuro tidalimba nawo ife tsika gwedemu kuriwa. Ndikuyamika kumwamba kuti kwalolanso kuti lero lino achimwene tikulembeni kalata ineyo achimwene anga okondeka. Ndakupukwane ndisaname ndipo nthawi zonse ndidzapitiriza kuwuzani zimenezi. Tikuyamikiranso basi zomwe zija za Khwezy zotsogola za ofofo. Pano patu chombo cha Khwezy chija tsopano chayamba kuyenda pakati pa Blantyre komanso Mangochi. Zadongosola chimwene kupita ndi kubwera ku Mangochi kuchokera ku Blantyre tsopano kwaphweka kwambiri. Mmene imayamba kuyenda pakati pa Mangochi ndi Blantyre akafadanda amene anali woyambirira kukwera amwene wakhala kwa nthawi yayitali akufuna kuona ku Mangochi KD. Lero ndangodzuka koma munthu wa nkhani kwambiri. Ndimadzifunsa mafunso ena ake amene nanenso ndakhala ndikumakanika kuti ndipeze mayankho ake. Kuti kodi ndiye kuti mayankho wachokera kuti? Ponena ndikumati ndikakhala chimwene ndisaname ndikumaonabe kuti pena pake kwathu kuno anthufe sitimalikonda dziko lathu. Ngati mukumbukira bwino lomwe achimwene makalata anga amene ndakhala ndikulemba ndikumanena kuti tikadakhala kuti anthufe dziko lathu timalikonda ndikuwuzana chimwene sibwezi tili anthu ovutika chonchi. Ndimaseka pena pake ena ake akamakamba kuti iyo Bwande anthu kuti anatenga ndalama ukayambitsa kampani yopanga shuga kuti idzipanga shuga kugwiritsa ntchito misonkho yathu, koma shugayo kwathu kuno amangopezekapo ndi apo yense shuga amapita kunja kukagulitsidwa. Ndalama zake zogulitsa shugayo kunja kwathu kuno sizibweranso ndi kubwera komweyi, zimatsala komweko. Makosana ena ake anasandutsa mgodi wawo achimwene amalolera kuti Nyasaland chabwino akhale osauka koma iwo akhale olemera kwambiri. Kulolera kuti chabwino ndalama zakunja $dollars amene takhala tikuwasaukira tipitirize kuwasaukirabe koma iwo nkumakhala nawo ngambwingambwi kumabisa nyumba zawo. Ndipo ndikamakamba achimwene nthawi ena ake ankaona ngati ndikunama, ena mpakana kufuna kunimenya, koma timanena ndithu zoona. Ndalama zakunja zimene zikusowa kwathu kuno n'chifukwa choti ena ake akubisa ali nazo ndithu, amalolera achimwene kubwera nazo kuno ndikuziyika pa msika wa black market wa ndalama osati ukaziponya ku mabanki. Alipo mabwana ndithu ulendo wa awa amakatenga ndalama za shuga kunjawa amene amakhala nawo $, basi akafuna amawaponya pa msika kwa anyamata. Aphwanga tati akatireni amenewo ine ndidzifunapo mwakuti mwamva
ndi anthu ngati amenewo amene iwo salabadiranso kuti ngati dziko likuzunzika bwanji, iwo zawo zimatheka basi. Kwathu kuno achimwene zikumakhala zinthu zomvetsa chisoni kuti tikumafa ndi ludzu wa mamwendo oli m'madzi, kumasauka ndithu, koma tili ndi anthu olemera kuopsa, anthu ena ake ochepa akumatidyera masuku pamutu amwene. Ifetu timadabwa kuti koma inu nchifukwa chani kampani ya shuga yopangidwa ndi misonkho ya anthu koma zimene ikuchita sizikuoneka? Shugayo akadali okwerabe, koma palibe amene amafunsa kuti kodi akuluakulu tikupindula chani? Safunsanso chifukwa choti ena ake amapindulapo amwene, kumasangalala ali pheyi. Pansi pa mtima mwina amakhala kumangotiseka kuti izo zimanyasa, mukhaula muona, tikupalani mamba. Kwathu kuna chimwene kumabwera ndithu anthu chaka ndi chaka amene timamva ndithu kuti awa akubwera kudzachita ntchito za malonda kwathu kuno, koma zimangodabwitsa anthu aja akafika, zochitika zawo osaonekanso kuti akupanga chani, komanso zikutipindulira chani. Moyo wathu osasinthanso kumangoonekabe otuwa basi. Ena ake amakhala kumakadya kumeneku kukaona kuti zinthu zake zikuyenda bwanji. Achimwene tikachoka ku nkhani ya shugayi ofunika kuwunikira naso zamingodi kwathu kuno, kaya mwina wake ndi umbuli wathuwo bwantasafe, koma ndithu tikukhulupirira kuti ena ake kwathu kuno adekha akutenga miyala yathu ya mtengo wapatali kumapita nayo kunja kumakagulitsa ndalama za nkhani, ndipo ndalamazo akudya ndi anthu ena ake obwera, komanso anthu ena ake amwathu muno ochepa. Nchifukwa yake lero lino ukamakamba za nkhani za migodi zimakhala ngati ukulankhula chirapalapa, okuvomereza amakhala ochepa, koma ambiri samakondwa nazo. Nkhani za migodi kwathu kuno zimakhala ngati mwina mwake ukulankhula chi Helene, chifukwa ena ake akupindula nazo amwene, ndipo amakhala chete ngati palibe chimene chikuwakhudza. Ndipo kwathu kuno tikudyedwa masuku pamutu amwene. Pali kagulu ndithu koopsa kwambiri kamene kakutulutsa miyala ya mtengo wapatali kwathu kuno. Ndalama zimene zikatathandiza kuti tilutsa mu mphawi wadzaoneni, iwo ndi umatcholera nthumba ali pheyi. Achimwene zimakhala zinthu zodabwitsa basi kuti kodi akuluakulu koma chochitika ndi chani kwenikweni? Nkhani za migodi tikumangozilankhula, ayi koma ukasiya kulilongweku tapeza miyala ya mtengo wapatali yambirimbiri, ayi koma kuneno tapeza miyala ya mtengo wapatali. Basi nkhani zathu zikumangothera pomwepo. Ukafunsa kuti kodi akuluakulu ndiye mwati nkhani zimenezi zili pati? Hayi, mukuyenera kumvetsetsa bwantasa inu, nkhani za migodi zimatenga nthawi yayitali kuti zitheke bwinobwino, sizingangotheka lero ndi lero. Kodi akunama nthawi ikupita iwo akutulutsa miyala yomweyi kupita nayo kunja. Kuseliko amandira vimadolars vambirimbiri, tikamalira kuti madolars kusowa kulibe kwathu kuno, kumalira nafe ngati zoona, koma pansi pa mtima athakati enieni. Achimwene alipo ndithu makosana ena ake amene adabwera kwathu kuno kudzagwira ntchito zina ndi zina, ena mwina zokonza misewu, koma umangodabwa kuti komatu anthu wa ntchito yawo anamaliza dera limeneli, n'chifukwa chani sakufuna kusinthako kumene amagwirira ntchitoko? Ayi ndithu amwene ationerera akumbako miyala yathu akumatulutsa ali phee. Mabwasala ena ake akumakatapa thumba lokhuthala zawo ndi umayenda basi. Ngakhale nafe tikuzunzika ndi umphawi wadzaoneni, basi ino nanga titiso bwanji achimwene? Chimangondabwitsa achimwene ndi choti tina unduna ndithu wathunthu wa zamigodi, koma mpakana pano sinimatha kumvetsa kuti kodi ndiye kuti nkhani zake zamigodi izi ndiye amapangira kuti. Kunduna kuli gulu ndithu la anthu limene limagwira ntchito kumeneko kupanga zamigodi, koma ndi amangotipatsa mafunso ochuluka kuti ndiye mwati mmapanga zamigodi itiyo. Kwathu kuna chimwene kulemera sili nako patali, koma tinawo anthu ochuluka amene amafuna kuti alemere okha basi. Iwo okha akhale ndi zonse, safunanso kuti gulu lonse lipindule nawo. Pamenepa ndi pamene pamakhota nkhani achimwene, anthu oyipa mitima oti ngakhale akamva za kalatayi afunafuna pamene amabisa volovolo wawo, kulakalaka kwathire machaka obwantasa. Kodi iwo obwantasawo amalembana nafe bwanji? Afuna kupanga za mgodi wathu iwo weti? Kaya mwene, koma chodziwika bwino ndi choti tinawo mabwasala ochuluka amene akutidyera masuku pamutu, kulenga dala njala ya forest ndi cholinga choti madolars iwo akhale odula kwambiri, iwo adzigulitsa ndalama zawozo modulanso kwambiri. Kumankana akatenga ndalama ku kampani zimene zimayenera kuti zipindulire manyasa tonse, kumadya okha. Ntchito za migodi kumangoziyankhula kulankhula, koma kumadabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani? N'chifukwa chani sikuchitika china chilichonse?
anayamba kaletu amagwizana ndi azungu ena ake amatulutsa miyala yathu ya mtengo wapatali. Basa mwene tilinenso chani nanga tingoyisira pomwe pakalatayi basi ndakwiya nazo kwa basi. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande kumafuta ku Nyasaland sunga mvetse.